Dikit. Nah, misalkan gua pukul nih, tuh. Nah, kalau mukul kan otomatis kan ini kan ke sini. Sebelum ini lu masuk, nih, ya. Sebelum ini lu masuk ke muka gua, ya kan? Ini udah ambil tuh. Oke. Tuh. Tuh, bener gak? Iya, tinggal ini gua taikin ke sini, ya tuh. Oke. Tuh. Bener gak? Tuh. Nah, lagi. Gol. Nah, ini gua ambil, bilangin. Nah. Nah. Tuh. Nah. Tuh, ya. Nah. Jarak sini, selalu aja santai aja. Tuh. Nah, tuh. Ayo. Tuh, ayo. Tuh. Ikut, ikut. Ya, tuh. Tuh, ya. Tuh. Tuh. Lagi, sini lagi. Sinian, sini. Kecil. Nah, oh, udah kesini. Oh. Nah, nah. Nah. Nih. Sini, sini. Tuh. Tuh. Main tengah, main tengah. Main tengah. Ayo. Bawain. Main tengah. Tuh. Tuh. Sosok.